Василий Архипович Тарабукин. Бугархана. Үгістер бугарғаны туғынан кепсе әдәққа ол тугуй, көтер ду, сүйрер ду. Әбетер курса туғаме сыңаннаға болары дейтшілер. Итіндікі етігі бұхатчы құрой суық, көтер да көппет да дейқы сөп. Тоғы. Көтер дейтаққа бугарғаны көтер гім арынныра, түйі да сайды батақ болыр, оны кынаттағы да кастыр. Кенеме син курсы курду ажас ыксатагына хите хайды батак кынаттарын даллатан баран хүрен хен сирттен теренен кайдары кихи көрө сөгөк толоосту бүгүлләңнән көтөн салкаластыр. Көтөн истегене көрдөккө сибилигин тус туспа ыгыллан сууллан түһө кайылаактык даллактан хен эмиске ыгыктынан окко түһөт сүрен ыраатоқ соң каалар. Бугарганы көттөгөнө даганы сирттен отучча 4-10 сантиметрден үһө күрейбет. Бугарғаны қандықты көтірге марын набат жиктілек. Ол күрді қаптағай бұғылақ, бөтуіне иміндегі өтөтчі келбіт, оның сүйрерігір олыс табығастақ. Атақтыра ұғын болан чеча суыны көңіл кейін сөп, қамтағына ұғын атақтыранан чөм-чөм сәрем бітті үктенер, хүрдіғаны атағын алыра көстіпет бейік кем туары түкінуен әріні үлілеріңнер. Олыс түргенлік хүрер болан қарақар ағаяқты көстен қалатшы. Тумса Курусы кейін күрді кылгас, мөне бәйтігер хөп, ұхына хуақ. Жүхіне қараңатығы күгдар қай сүрді, қымнағас нясын түйлі, қынаттарын көрсінлара кылгастар, көтерге анала хуақтар. Ахиргар әргі қамы хаджан аңар атағар тұран тұғы ұху хилдір, туғары күттал суа атағына саңата хуақ тескелір, қойу оққы қомысқа кейдіғаны сахар. Сөбілен Ахыр сылжар сере сиіктәк, чалым улақ, дулғалақ болар. Хотору-хотору ихін түгәғаттен ынчықтан әрді, чаңырғатчы чың-чың ден рақтан хелдер саңылақ. Сиемек көтердөттен сағыджар, сүйрер атақта ақтартан күтігіра сатағынан куатар, күренер. Ахылыға ол бұ бадыраңы өскүйір күра өннер. Бұғарханы үйердіген сылжарын көрбіт суық, бәдірін хаңаларынан бұл суғар, чугасағар бұл ұқтарын сөп. Бугарганы хылжарынан сылыкта атакка марга дулгалак сергэ уятуптан хымытта сымыттара оголорун улатынарара чакчу олтугунан бэм көрбүттү белтебиттен кепсиякпен багарабын. Оскуулага үрдүгү класска үйрөнөр кеммер хайын от үйүн бүтэгиндеки катыңна диен сергэ улахан жону кытта от кебихе хыжыбыппыт. Берт Куран хайын болан күн сырылганыттан күренен коюулабалак үйөт күлігер, ұғыттан чуғас омырғанны ұлар бұппыт, оны маны көрдіға кәпсетен күлсен ұлар бұд. Ахы ұларын бейгеттен хамай састы ақпыд, Пиотур Винокуров дейін күді мағып бұд, олар айдарымен әрі қата көрін еті бадыраннақ намыға херінен көрдігенттен бұғырғыны оларын батығынларын әбеді көрін ер, дейін баран илетінен ұян көрдір бүді. Бүгі отчыны істен баран өрікінеген ойын тұрутала бұтты бұт, күрджі күрджағасып бұт үйбі сірінен ұлақан бұғарғана алтта ғотын батығындаран баста бұт, кәнелеріктен маңын нехатан үккіз бұғарғана бір қамы құрды қалын ер, өң сайын үті субырған ер сердері бадыранна құлақ болары, бұ кәмінге Құран қатан келетчі оттының от мойнылан бұғылланан ұпырас сер. Арай қылғас кәнчәрі ұғанен әрер болан көғыры толбондырын көстір. Бугарганалары көрөт, икки өттөттөн көйө сүйрөн меңелестеген чуга хабыппытыгар улухан бугарганалары кайдыра кыланан эредди саңаралдарын кытта оголору бидди бурал гына үрө тара хырстылар. Хороктору чугас турар бугуландын бул жастылар атыттары төттөрү түстүлөр, аргам таргам иннилерин коту хүйрөн быппандылар. Арай иннекилен ер улухан бугарган оксулут ыраас ходуханан сүйрөн саңара-саңара бугулу эргеге көттү. Төхеді хаспыттырын ехін бұғыланныттан икі оны тотан ұлды бұд, атыттарын көрі сылжан куаттарттан кәбісті бұд. Атақпынан бұғай бұн денер куашча бұд, қону ұстын сүйр бұд, бұғарғанын әккіретен кәдей-кәдей өхір бұді, чуға ғырын күтті бұғарғанда саңаран чаңырғат куаған бұғайды көтін ұхылыңнан тиен кіріп өлкей талағы төрдіге түспіде да ол айы тонон. Талағы тула көті хөджан көрді атабып бұдта қалланнан да көппіде, хирден де тимір біте білді бәтеті. Сағығын қайдық тағытан бат. Қаз бейді отын мағын ағы көрбіп бүт. Кәлін ұлақан жөнетелерінен түхәт, қону ұстын сүйен оққа саспып болуқтақ. Әккеретен омынныра сылжан мұт кемді өйден көрбөкке қалбып бұғылақ.
Ол инниклән испит буғарғана ғолыруттан аралдетан соруян, көстер херинен кейіні чуғата-чуғата хүйбіт болуын сөп. Оғылыруттан балачы сери тәйтен аралдетан барананы бәйті куатыр сахар кығалғат күртісті. Қанлык бағыры кутталлақ түбәлтәғі оғы күміс көледен онны кулаған. Оғылырын тустарыгар бәйтін олығын берен дөсөп. Тула мөрөйдө неккерети бөгөнүн икки ажыз кыната хуок огону тутаммут көрө исте турдакпытына кыжагыспыт Петр Яковлевич келен. Оголор көрөн баран ыталаан кебиң. Итинтикелериң эмие эги курдук кырылдар оголор э дейти. Биги өз күйү бак бугарган оголорун ыталаан кебиһер бидин кытта от быгыгар аякта көстөн каалдылар. Онно үйдөн көрдөккө түйлөрү кайдары уу күтерин. Сорок сирге маттага дейин аттылар. Түйтүгөр маарындыр убагас түйлөктөр кынатта кынаттары олус кыралар. Каптагай ойогосторго сыста жаллар. Онан кээ бу көтөр кыната диен аатты суугун курдук. Балачы сайды бут ууна тактара кухаган бадыраанына асыл көтүргөнүк сүйрөн коталдар карты багастаг. Бугаргана саас эрде отмас сите үйнелгине мардырга, үрөктөр кытыларга дулгалак сирдерге саңарары хеллечи, көхүн койукка дээри баар болачы. Бугаргана ырагы көппөт бээте бийги сирбит кыгыңы кабаран тымныдыттан канда баран сахара булуй. Атаганын төөдө кытыгырахын ихин алларанан сиринен аянныган төөлө көрүхү маары каяны тууруун сөбү онун берт хедакты кияга көстө бугарганыны оголор эхегин тирихирген үөрөтөн көрүң эре бугарганы туунан сакаларга былыргыттан кинини караксетер үхүйэн бар былыр былыр огуруу олус итиен көтөр хымыта хытыйан каалар буолан төрүүр уухур сири көрдүүр кыхалга көйөйер онну көтөрдөр муняктан Туруяны көддөрө ыытарга быхаралдар. Ону арай бугаргана утаран тыл этер. Ол ихин туруя кыгыран бугаргананы соо сылжан тобулута тоң сүйөр, атаганан каптачы тепсер. Ифиндин карсы суу кабыр быгытын ихин туруяны муннягынан жүүлээннер саахы коту барарга сүгөн илжеригер күхүнүн комуен төттүрү сүгөн агаларгер ууракташтырыхү. Онтун ыла туруялар келе бара үрдүлеригер олордон илже хажалар диен үхүйээнге кепсенер. Итини көрбүс суук Хорогор үхүйэн кепсинер түгөн улакка сыгыннаак болугун да сөп дий саныйбын. Ол туруя көксүн тобулуту тоң сүйөн өрүүтүн кихин чыктыырын курдук саңылаак ойогосторун тохуту тепсен каптагай быхылаак болбут кыржык бугарганы кап каптагай быхылаак жикти көрүңнээх саңата чаңыргас кайда эле сир түгагаттан эхиллерге дылы боолар келин хылларга тыа сирдеригер бугаргана олус агаябып быхылаак онну манна хырыттака саңата ден керете биддеме эхиллен аахар Ара икки ыллаата күхүн атыржак ыйын бүтэхегер комус оннук устук даачылар икки ардыларыгер бар коюу мастаак хирге караңарыыта казда бугаргана оголорун саңаларын төрт киэхэсти бидим улам хыгарыян манчаары даачы деки барбыттары киэхэттен сассыар даңа дири саңырсаллары келин уятын көрдөн от мас быыын көрөтөлээбидим да тугу да булбатагым ыт куоска Ого, жон бого бар сидирге кайта кален уя туттан сымыт баттан оголорун таһарын батыгындарын бар бытын хата анана баппын. Тус тус бехтер хаңаларыттан тоенно токко түйө того бирер улухан бугарканы быхылдага. Багар хан неме сымыттан баран оголорун батыгындарын быха тыгынан уулак сергелек күнүндеги хере булу. Ахан хер боллактырына чого того түйөр күнү быха ыл диетиттен чуга сылжыктырын сөбүй.